Halo, kamu sedang batuk atau lagi bersin? Tahu nggak kalau lagi batuk dan bersin itu melepaskan virus dan bakteri dari pernafasan? Bisa jadi dari air liurnya ataupun dari udara. Nah, itu bisa menular loh ke orang lain, tapi dapat dicegah dengan etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, jangan lupa menggunakan tisu. Ketika kamu batuk dan bersin, tutup mulutnya dengan tisu lalu acik. Setelah itu, tisunya dibuang ke tempat sampah. Kalau nggak ada tisu, bisa gunakan siku seperti ini. Atau bisa juga pakai masker. Oke, masker. Nah, setelah itu jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun dan di air yang mengalir. Atau kalau nggak ada, bisa pakai hand sanitizer. Jangan lupa, jangan buang dahak atau ludah di sembarang tempat. Dengan melakukan etika batuk dan bersin seperti tadi, itu membantu kita untuk mengendalikan infeksi di lingkungan kita. Dadah!